pejabat. Ado Abak nan lupo manyabuiknyo mah, Bak. A tu, jadi wali? Indak. Jadi lurah? Indak. Hakim? Indak. Pangacara? Indak. Polwan? Indak. Ah, jadi baruak sajo lai? Indak. Tu jadi apo lai, Nak? Jadi artis, artis ternama, terkenal di mana-mana, dari kampuang sampai kota, masuak TV tiok sabanta, gadang ketek penggemarnya. Jadi artis, artis ternama, ternama koha, ternama koha, ternama koha, ha, ha, ha. Pengumuman, pengumuman. Artis kita telah pulang kampung. Diberitahukan kepada masyarakat nan ka bafoto jo artis, gratis. Cuman mambayia uang pendaftaran 10.000 untuak mambali lipstik artis. Capeklah, capeklah, artisnyo lah angek ko ah. Parak pisang, parak karambia, onde Bak, tolong dijua. Dinda lah bercita-cita menjadi artis ternama. Onde Nak, tolonglah pikia, kandak usahlah tinggi bana, eloklah bercita-cita menjadi seorang sarjana. Oh no! Kalau Abak indak lah suko, Dinda bisa manjadi gilo. Daripado Dinda taseso, elok jua tanah pusako. Harato kito lah tagadai, rancak Dinda jadi pagawai. Jadi dukun, jadi wali jorong, jadi perawat, jadi dokter atau presiden. Ado Abak nan lupo manyabuiknyo ciek lai mah, Bak. Ah, jadi a tu? Jadi direktur? Indak. Pengusaha? Indak. Ah, jadi pramugari? Indak. Ah, kalau pilot? Indak. Ah, tentara, tentara? Indak. Ah, jadi bingkaruang sajolah kau lai. Indak. Tu jadi apo lai, Nak, oi? Jadi artis, artis ternama, terkenal di mana-mana, dari kampuang sampai kota, masuak TV tiok sabanta, gadang ketek penggemarnya. Jadi artis, artis ternama, ternama koha, ternama koha, ternama koha, ha, ha, ha. Hore, hore, den jadi artis. Hoi, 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 hoi. Jago, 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 jago. Eh, Abak, manga lo bajagoan lo den? Lah jaleh den sadang mimpi jadi artis.